Antes de começarmos, tenho um pequeno pedido. Estou tentando alcançar a marca de 1000 inscritos. Esse é um número muito importante para mim. Por favor, cliquem no botão inscrever-se. É apenas um clique, mas para mim é uma motivação enorme para continuar criando vídeos. Muito obrigado a todos vocês. Os antigos persas realizaram algo que poucas civilizações na história conseguiram. De tribos inicialmente dispersas, uniram-se e transformaram as suas terras num dos impérios mais poderosos que o mundo alguma vez viu. Luxo incomparável, vasta riqueza, beleza de tirar o fôlego e elegância requintada em todos os aspectos. A antiga Pérsia pode ter parecido aos muitos viajantes como um conto de fadas. No entanto, neste conto de fadas, existiam regras bizarras, rituais e tabus. Sabemos deles a partir dos escritos de Heródoto, das notas de mensageiros gregos, dos escritos cuneiformes babilônicos e dos textos zoroastristos. Aquilo que hoje nos poderia parecer horrível, na Pérsia, era considerado completamente normal. Na antiga Pérsia, a morte não era um fim. Era o início de um procedimento, e não era um procedimento simbólico como em muitas tradições religiosas, mas estritamente prático e rigorosamente regulamentado. Entre os zoroastristas, o grupo religioso dominante na Pérsia antes da chegada do Islão, existia uma proibição explícita de contaminar os elementos. A terra, a água, o fogo e o ar eram considerados sagrados, e um corpo morto, por definição, era uma fonte de impureza. Portanto, enterrá-lo na terra ou queimá-lo numa pira era considerado um crime contra a ordem cósmica. Quando alguém morria, o seu corpo não era enterrado. Em vez disso, era levado para o topo de uma torre circular de pedra chamada Dakma. Tais estruturas podem ser vistas ainda hoje, por exemplo, em Yazd, ou perto de Sari. Num telhado plano, os corpos eram dispostos nus, estritamente separados por sexo e idade. Homens num setor, mulheres noutro e crianças num terceiro. Sem cruzes, sem lápides, sem nomes, apenas um círculo de pedra e pássaros. O objetivo principal era permitir a consumação do corpo. Pássaros necrófagos, principalmente abutres. Eram considerados os seres que afastavam a impureza do mundo dos vivos. O processo era rápido. Em poucas horas, tudo o que restava eram ossos. Uma vez que a carne desaparecia, os restos eram deitados num fosso central, onde se decompunham lentamente. Os ossos, crucialmente, não eram enterrados, simplesmente ficavam no fosso. A água da chuva descia para lá, ajudando a dissolver e a fazer desaparecer o que outrora fora um ser humano. A cultura zoroastrista estava profundamente obcecada com o conceito de nasa, a impureza de um cadáver, que se acreditava espalhar com precisão física, da pele para o ar, da respiração para a casa e da casa para tudo o que a rodeava. Para combater esta impureza, não se utilizavam orações, incensos ou sal, como era comum, por exemplo, no Egito. O principal agente purificador era a urina de um touro, conhecida como gomes. Era considerada não só pura, mas um fluido sagrado capaz de destruir a força do mal. Druj. E isso não era metafórico. Estes rituais eram realizados literalmente. O corpo do falecido era lavado com este fluido. Qualquer pessoa que tivesse estado em contato com o cadáver também era lavada. Se alguém tocasse num cadáver com a mão, tinha de ser banhado 3 vezes com urina de touro. Acompanhado pela recitação de fórmulas especiais, era proibido realizar este ritual em silêncio. A impureza podia ouvir e esconder-se. A urina era recolhida de forma estritamente regulamentada de touros especialmente designados, criados em rebanhos do templo. Estes animais não podiam trabalhar nos campos, nem reproduzir-se, nem sofrer quaisquer ferimentos físicos. Eram literalmente vasos vivos de santidade. Mesmo depois de o corpo ser colocado na Dakma ou deixado a decompor-se no poço amaldiçoado, os restos de uma pessoa ainda eram considerados fontes de impureza, especialmente os pelos e as unhas. Estes restos aparentemente inofensivos eram vistos como armadilhas para o mal, pois não se decompunham rapidamente e podiam durar anos. Acredita-se que mantinham a memória do corpo e, portanto, a sua impureza. Não podiam simplesmente ser cortados e descartados. Cada corte, especialmente após a morte, tornava-se um ritual. Os cabelos recolhidos de um falecido eram queimados num fogo separado, não na chama sagrada do templo. O mesmo se fazia com as unhas. Antes de serem queimadas, eram lavadas com a mesma urina de touro para separar o mal da substância. Depois eram colocadas em fragmentos especiais de cerâmica e incendiadas até não sobrar um único fio de cabelo. O fogo usado para este ritual não podia ter contato com outros objetos sagrados.
Os zoroastristas temiam que até mesmo um único fio de cabelo não purificado que caísse no fogo pudesse profanar a chama. Nesse caso, o altar teria de ser reconsecrado. Seriam chamados sacerdotes e o ritual de renovação duraria 3 dias. Alguns textos até fornecem avisos específicos. Se cabelos ou unhas caíssem na água, essa água não podia ser bebida, usada para banho ou utilizada em casa. Tinha de ser derramada em terra estéril ou evaporada. Desta forma, mesmo após a morte, a influência de uma pessoa no mundo continuava e tinha de ser controlada até ao último vestígio. Para os zoroastristas, a água era mais do que apenas um elemento natural. Era um ser vivo, uma essência divina feminina conhecida como Apa. Se esta essência fosse profanada, especialmente por um cadáver, sangue ou fluidos impuros, tinha de ser purificada imediatamente. A água que tivesse estado em contato com a morte era considerada doente e, se não fosse curada, podia começar a morrer, perdendo literalmente a sua vitalidade, não nutrindo a terra e causando doenças e seca. O próprio facto de um cadáver ter entrado num rio, acidentalmente ou intencionalmente, era considerado um crime grave. Era particularmente grave quando se tratava de uma grande água, um grande rio venerado como sagrado. Nesses casos, era necessário um ritual especial de purificação. Podia durar de 3 a 9 dias e envolvia sacerdotes, uma taça de fogo puro, cinzas e urina de touro. Os sacerdotes aproximavam-se da margem do rio, queimavam plantas secas, recitavam fórmulas sagradas de Yasna e Vendidad, e depois despejavam o líquido purificador no rio, sempre a jusante. Por vezes, a água era recolhida em recipientes, purificada fora do rio e depois devolvida. De acordo com o Vendidad, qualquer pessoa que lançasse na água o cadáver de um cão, um ser humano, ou mesmo uma unha não consagrada, merecia o castigo de chicotadas. O Império Persa era famoso pela sua abordagem rigorosa da justiça. As suas leis sobre punições distinguiam-se tanto pela sua severidade como pelo seu sentido de justiça. Na Pérsia, acreditava-se que ninguém deveria ser executado por um primeiro delito, e que todos os atos bons do acusado deveriam ser tidos em conta na sentença. Cada criminoso merecia uma punição proporcional ao seu crime. No entanto, uma vez provada a culpa, os persas não mostravam piedade para com aqueles que realmente mereciam sofrer. Desenvolveram algumas das punições mais brutais e imaginativas da história. A forma mais aterradora de execução na Pérsia não era nem rápida nem teatral. Ao contrário do estereótipo do Oriente como terra de machados e carrascos, o sistema legal zoroastrista evitava deliberadamente o derramamento de sangue. Matar, mesmo em nome da justiça, era considerado uma grave violação da ordem dos elementos. O sangue não podia tocar a terra. O condenado era colocado num espaço estreito e fechado, mais frequentemente um fosso ou uma câmara de pedra, sem saída, por vezes com comida, mas nunca com água. A morte vinha lentamente por sede, asfixia ou isolamento. A ideia era que o criminoso não se dissolvesse sem deixar rasto, sem manchar o fogo, a água ou a terra. Este método não era reservado apenas a assassinos. Era também usado para apóstatas religiosos, hereges, aqueles que quebravam um juramento ou tocavam num cadáver sem permissão. Mesmo por delitos menores, como a perda de pureza ritual, podia-se ser condenado a um curto período de isolamento para expiar a sua impureza no futuro. Sem execuções públicas, sem vingança, apenas um cumprimento rigoroso de Asha, a ordem cósmica. O mundo tinha de ser restaurado ao equilíbrio, mesmo que lentamente e invisivelmente. Na antiga Pérsia, a justiça era vista não apenas como uma função do Estado, mas como uma manifestação de uma ordem cósmica superior. Quando se descobriu que um dos principais juízes, um homem chamado Sissamnes, aceitava subornos, o rei Dário decidiu dar uma lição que ninguém jamais esqueceria. Ele queria fazer dos tribunais persas um símbolo de justiça e imparcialidade. Para garantir que o próximo juiz não repetisse o erro de Sissamnes, Dário realizou um espetáculo brutal. Após a execução de Sissamnes, a sua vida terminou sob o machado do carrasco. Dário ordenou que ele fosse despelado. Essa pele foi usada para cobrir o assento onde o juiz se sentava durante as sessões judiciais. A parte mais impressionante desta história foi quem se sentou nesse assento a seguir. Dário nomeou o próprio filho de Sissamnes como novo juiz. Todos os dias, sentado naquele assento, ele lembrava-se do preço que o seu pai pagou pela ganância. Desta forma, Dário garantiu a integridade inabalável do judiciário. Entre as formas de execução mais macabras e complexas na antiga Pérsia, estava o sufocamento lento em cinzas. Karata ocorria numa torre especialmente construída, enorme e oca por dentro, com cerca de 20 metros de altura.
A torre era preenchida com cinzas, não quentes, mas cáusticas e finas, fáceis de inalar para os pulmões. No topo da torre havia uma plataforma. O condenado era lançado para baixo para as cinzas. Embora a queda pudesse causar ferimentos, não era para ser fatal. Essa era a ideia. A vítima deveria morrer lentamente de sofrimento. Um mecanismo especial movido por uma roda dentro da torre agitava as cinzas, levantando nuvens de pó fino que entravam na garganta e nos pulmões. Nessas condições, uma pessoa não conseguia respirar, e qualquer movimento apenas acelerava a asfixia. A morte não vinha da queda, mas do enchimento gradual dos pulmões com cinzas. Esta forma cruel de punição tornou-se tão infame que os seus ecos chegaram até os textos bíblicos. Um dos trechos diz que um sacerdote ímpio foi executado exatamente desta forma, e à sua família foi negado o direito de enterrar o seu corpo. O destino do imperador romano Valeriano é um dos capítulos mais humilhantes da história do final de Roma. Capturado em 260 d.C. pelo rei persa Shapur. O primeiro após uma campanha militar fracassada, tornou-se um símbolo vivo da implacabilidade do inimigo. Valeriano foi mantido acorrentado e forçado a marchar à frente dos exércitos persas como prova da glória de Shapur e da queda de Roma. A forma mais degradante de humilhação, no entanto, foi outra coisa. Sempre que o rei montava a cavalo, ele pisava nas costas do ex-imperador, usando-o como um escadote humano. O fim foi ainda mais terrível. Quando Shapur finalmente se cansou de usar Valeriano em exibições de domínio, ordenou a sua execução. Ouro derretido foi derramado na garganta do imperador, transformando a sua morte num espetáculo macabro e simbólico. Entre todas as formas de execução conhecidas na antiga Pérsia, uma destaca-se pela sua terrível inventividade. Não era uma punição para criminosos comuns, mas para aqueles que o Estado considerava inimigos pessoais do rei. Era raramente usada. É por isso que ficou para sempre gravada nas crônicas da crueldade humana. O condenado era despojado de suas roupas e colocado numa estrutura de madeira, seja num tronco de árvore oco ou entre dois barcos selados. Apenas a cabeça, as mãos e os pés ficavam expostos. O resto do corpo estava selado. Então, o ritual de tormento começava. O homem era alimentado à força com uma mistura de leite e mel, até que o seu sistema digestivo começasse a falhar. Em poucas horas, o corpo estava encharcado com os seus próprios excrementos, e os fluidos começavam a escorrer das feridas e das dobras da pele, atraindo insetos. Mel era espalhado no rosto, membros e tronco. Enxames de moscas, vespas e outros insetos apareciam rapidamente. Picadas, rastejar, infestação de larvas e inflamação transformavam o corpo numa carcaça viva e em decomposição, mas a execução não se tratava apenas de dor. A vítima era continuamente alimentada à força, dia após dia, para retardar a morte e prolongar o sofrimento. A mente geralmente desmoronava antes do corpo. Alguns começavam a alucinar já após 2 dias, perdendo o contato com a realidade. No entanto, a morte física chegava dolorosamente devagar. De acordo com fontes antigas, uma vítima desta punição sobreviveu neste estado por 7 dias. Na starożytnej Persji, kapłani, ci duchowi przywódcy, byli nie tylko przewodnikami po ścieżkach wiary, lecz także potężnymi graczami na scenie politycznej. Jednakże pewna historia obróciła ich istnienie w prawdziwy koszmar. Kapłan o imieniu Smerdis zręcznie oszukał lud, przekonując go, że jest synem samego Cairusa Wielkiego i tym samym podstępem objął tron. Co zaskakujące, Smerdis okazał się władcą niebywale sprawnym. Wprowadził reformy podatkowe, które odciążyły zwykłych obywateli, a także złagodził prawa dotyczące służby wojskowej. Jednakże, gdy jego oszustwo wyszło na jaw, przesądziło to o jego losie. Po jego egzekucji gniew ludu zwrócił się przeciwko wszystkim kapłanom. Tłumy wylały się na ulicę, mordując każdego, kto należał do stanu kapłańskiego. Gdy krwawa zawierucha ucichła, Persowie postanowili upamiętniać te wydarzenia co roku. W rocznicę śmierci Smerdisa celebrowano święto. Ludzie wylewali na ulicę, a jeśli jakikolwiek duchowny odważył się pokazać publicznie, był brutalnie zabijany. Ten dzień stał się symbolem nienawiści i ludowej zemsty. W starożytnej Persji i okolicznych regionach okrutne kary dla buntowników były na porządku dziennym. Okaleczanie wroga, jednocześnie utrzymując go przy życiu, uznawano za skuteczny sposób na upokorzenie i wzbudzenie strachu. Gdy wybuchło powstanie przeciwko królowi Dariuszowi, ten postanowił zdławić wszelkie przyszłe myśli o buncie. Przywódcy rebelii zostali poddani torturom. Odcięto im języki, pozostawiono jedno ucho, jedno oko,
Ale śmierć nie przychodziła od razu. Buntownicy zostali przykuci do bram królewskiego pałacu, zamienieni w żywe symbole kary. Każdy, kto przechodził obok, widział ich i czuł ciężar królewskiej władzy. Przez tygodnie ci ludzie byli wystawieni na szyderstwa, bicie i niewyobrażalny ból. Ten groteskowy spektakl służył jako mrożące krew w żyłach przypomnienie dla każdego, kto ośmieliłby się rzucić wyzwanie rządom Dariusza. W starożytnej Persji człowiek znał swoje miejsce od urodzenia i wiedział, że nie może się ponad nie wznieść. Wszystko opierało się na posłuszeństwie. Młodzi wobec starszych, biedni wobec urzędników, urzędnicy wobec króla, a król wobec prawa. Złamanie tego porządku było nie tylko nieposłuszeństwem, lecz zakłóceniem samej struktury świata. Dlatego edukacja, służba, a nawet kara były integralnymi częściami systemu, surowymi, rytualizowanymi i absolutnie jasnymi dla wszystkich. W starożytnej Persji wychowanie dzieci traktowano z surowością i powagą. Do 5. roku życia chłopcy wychowywali się w kwaterach kobiecych. Co bardziej znaczące, ich ojcowie nie widzieli ich w tym czasie. Czyniono to, by zapobiec tworzeniu emocjonalnej więzi z dzieckiem, które mogło nie przeżyć dzieciństwa. Wśród perskich mężczyzn szczególnie ceniono 2 cechy – odwagę i płodność. Herodot zaznacza nawet, że król czasami nagradzał ojców dużych rodzin specjalnymi darami, doceniając ich wkład w wychowanie przyszłych pokoleń. Wiele zwyczajów starożytnych Persów może do dziś wydawać się godnych podziwu i sprawiedliwych. Na przykład chłopców od najmłodszych lat uczono 3 kluczowych umiejętności. Być doskonałymi jeźdźcami, strzelać z wielką precyzją i zawsze mówić prawdę. Persowie gardzili kłamstwami i kłamcami. W starożytnej Persji istniały obozy pracy rolnej, gdzie zniewoleni chłopi Mardów byli przywiązani do ziemi należącej do państwa. Nie byli oni traktowani jako własność prywatna, jak niewolnicy w Grecji, ale też nie byli wolni. Nie mieli prawa opuszczać swojej działki, zmieniać zawodu ani odmawiać pracy. Tych robotników przesiedlano w grupach, często na tereny zdobyte lub nowo podbite, bagna, pola zasolone lub tereny przy kanałach irygacyjnych. Tam żyli w prymitywnych osadach pod nadzorem urzędników, bez dostępu do świątyń, sądów czy obrzędów religijnych. Pracowali od świtu do zmierzchu, niezależnie od wieku czy płci. Kobiety i dzieci ciągnęły pługi obok mężczyzn. Nie otrzymywali wynagrodzenia. Otrzymywali jednak stałe racje, zboże, olej i zużyte ubrania z państwowych magazynów. Uciekinierzy byli piętnowani lub przywiązywani do słupa w centrum obozu. Za akty sabotażu mogli być bici lub, co gorsza, przeniesieni do martwej strefy, gdzie praca była cięższa od dostępnego jedzenia. Ciała zmarłych nie były grzebane zgodnie z zoroastryjskimi zwyczajami, ponieważ tych ludzi uważano za rytualnie nieczystych. Po prostu wrzucano je do ziemi lub suchych kanałów, traktując jak odpadki. Dla Persów nieczystość nie była metaforą. Żyła w oddechu, we krwi, w cieniu zmarłych, w kawałku surowego mięsa, w słowie wypowiedzianym niewłaściwym tonem. Zwykły człowiek mógł tego nie zauważać, ale dla Zoroastryjczyka była to już naruszenie kosmicznego porządku. A jeśli ten porządek został złamany, musiał zostać przywrócony za wszelką cenę. Nie przez pokutę, lecz przez działanie. Wyciąć, wygnać, zmienić imię, wydać za mąż, nawet jeśli małżeństwo było odrażające. Jednym z najbardziej niezwykłych i niepokojących rytuałów w zoroastryzmie był kwetugda, usankcjonowany związek między bliskimi krewnymi. W niektórych przypadkach oznaczało to małżeństwo między bratem a siostrą, ojcem a córką, a nawet matką a synem. Praktyka ta jest wspomniana w tekstach zoroastryjskich, takich jak Bundahishn i Denkart, jako dopuszczalna, a nawet przyjemna dla boskości, pod pewnymi warunkami. Celem było zachowanie czystości rodu wiernych i wzmocnienie prawości rodziny. Wierzono, że jeśli oboje rodzice przestrzegali prawdy i prawidłowo wykonywali rytuały, dziecko narodzone z takiego związku będzie podwójnie błogosławione i czyste. Ten typ związku postrzegano jako tarczę chroniącą porządek Asha przed zewnętrzną korupcją. Był szczególnie istotny wśród wysokich rangą kapłanów i członków elity duchowej, gdzie takie małżeństwa były rzadkie, ale zasadniczo akceptowalne. W zoroastryjskiej Persji imię było czymś więcej niż tylko etykietą. Łączyło człowieka z kosmicznym porządkiem. Poprzez imię kapłani mogli przywoływać dusze podczas rytuałów. Było ono zapisywane w formułach oczyszczających i oznaczało klan, rzemiosło oraz wiarę. Jeśli ktoś złamał prawo, zwłaszcza duchowe, jego imię uznawano za zbezczeszczone i dlatego musiało zostać zniszczone. Kara przymusowej zmiany imienia była stosowana wobec apostatów, heretyków, tych, którzy złamali tabu dotyczące kontaktu ze zwłokami, zawarli fałszywe małżeństwa
lub odmówili składania ofiar. Osobie oficjalnie odbierano dawne imię i przymusowo nadawano nowe, często hańbiące lub zwierzęce. Gnijący, przeklęty, bezimienny syn psa. To nowe imię wpisywano do publicznych rejestrów, a wszyscy sąsiedzi, sędziowie, urzędnicy musieli go używać. Nawet członkowie rodziny pod groźbą kary mieli zakaz używania dawnego imienia. Na czele całego tego systemu stał jeden człowiek – Szach. Nie tylko rządził, on ucieleśniał Asha. Sam kosmiczny porządek. Jego ciało, głos, imię, a nawet cień były uważane za święte. Naruszenie odpowiedniego dystansu było zakłóceniem równowagi świata. A jeśli ktoś przekroczył te granice, nie tylko był karany, był wymazywany z rzeczywistości. Na dworze perskim patrzenie Szachowi w oczy było zabronione nie jako gest szacunku, lecz jako forma ochrony. Szach nie był równy. Wierzono, że został wybrany przez Ormazda, związany z boskim porządkiem. A spojrzenie zwykłego człowieka mogło zbezcześcić jego obecność. Nawet ci najbliżsi mu, generałowie, skrybowie, kapłani, mówili do niego patrząc na ziemię lub ścianę. Wyjątki były rzadkie i zawsze wysoce rytualizowane. Według Ktezjasza strażnik, który przypadkowo spojrzał królowi w oczy, został natychmiast stracony bez wypowiadania słowa. Nie zabito go za zuchwałość, zabito go za przekroczenie granicy. Szach był centrum władzy i nie można było zbliżyć się do niego bezpośrednio, ani fizycznie, ani nawet oczami. Nawet artyści, którzy malowali królewskie portrety, nie pracowali z natury. Otrzymywali werbalne opisy lub gliniane odlewy. Nawet śmierć Szacha podlegała ścisłym rytuałom. Jego ciało nigdy nie było wystawiane. Twarz pozostawała zakryta, a jego imię nie było wymawiane przez kilka dni. Patrzenie na martwego króla uważano za równoznaczne z patrzeniem na żywego bez pozwolenia. W Persji zniszczenie wroga nie kończyło się na jego śmierci. Prawdziwym celem było wymazanie wszelkich śladów bez grobu, bez imienia, bez wzmianki w żadnych zapisach. Jeśli ktoś został uznany za zdrajcę, bluźniercę lub przeklętego przez państwo, wyrok zawierał rozkaz usunięcia jego imienia ze wszystkich dokumentów. Archiwiści wykreślali linie, niszczyli tabliczki i ścierali inskrypcje z kamieni. Jeśli imię pojawiało się na darach świątynnych, naczynia rozbijano, a napisy szorowano piaskiem i kwasem. Jeśli osoba zbudowała dom lub grobowiec, mógł on zostać zrównany z ziemią, tak aby nie pozostała żadna fizyczna forma, która mogłaby zachować imię. Robiono to nie tylko wobec politycznych wrogów Szacha, ale także wobec zbuntowanych kapłanów, a czasem całych rodzin uznanych za winne zakłócenia kosmicznego porządku. Taki wyrok wykraczał poza zapisane słowo. Sąsiedzi musieli zapomnieć imię. Krewni mieli zakaz jego wypowiadania. A każdy, kto wymówił przeklęte imię w rozmowie lub modlitwie, mógł sam zostać oskarżony o naruszenie Asha. Wiara zoroastryjska wiązała imię z samym istnieniem człowieka. Jeśli imię zostało zniszczone, dusza nie mogła przejść przez most Chinvat. Jej droga do zaświatów była na zawsze zamknięta. Zatem wymazanie imienia nie było tylko karą polityczną, ale wyrokiem wykraczającym poza życie i śmierć. W Persji istniał system zemsty krwi, w którym odpowiedzialność za ukaranie mordercy spadała na najbliższych krewnych ofiary. Nie była to sprawa prywatna, lecz element porządku prawnego, skodyfikowany w sasanickich tekstach prawnych takich jak Matikan i Hazarda Destan. Rodzina zamordowanego miała formalne prawo albo zabić winowajcę, albo przyjąć odszkodowanie zazwyczaj w postaci bydła, srebra lub ziemi. Jednakże odszkodowanie było dozwolone tylko za zgodą rodziny ofiary. Jeśli krewni odmówili ścigania zemsty lub szukania sprawiedliwości w sądzie, sami mogli zostać pociągnięci do odpowiedzialności za pozwolenie na dalsze istnienie nieczystości. Prawo postrzegało nieodpokutowane zabójstwo jako naruszenie zarówno rytualnej, jak i społecznej równowagi. Jeśli winny uciekł, krewni ofiary składali przysięgę w sądzie, zobowiązując się do dokonania zemsty. Ta przysięga była zapisywana w dokumentach prawnych i mogła być dziedziczona. Niektóre rodziny prowadziły poszukiwania przez dekady i nie postrzegano tego jako osobistej wendetty. Obowiązek zemsty uważano za część prawnego mechanizmu przywracania Asha, słusznego kosmicznego porządku. Muito obrigado por assistirem a este vídeo até o fim. Eu realmente aprecio cada momento que vocês passaram aqui comigo. No momento, estamos rumo ao nosso primeiro marco, 1000 inscritos. Se as minhas histórias tocaram vocês de alguma forma, por favor, me apoiem clicando no botão inscrever-se. Cada inscrição é uma motivação enorme para eu continuar trabalhando e criando mais histórias valiosas para vocês. Nos vemos no próximo vídeo.